komið í sæl aftur hér í föstudags þáttinn á N4. Við höfum fengið til okkar góðan gest, Hildi Friðriksdóttur sem meistaranemi við Háskólan á Akureyri. Hrelliklám það sem þú ert að fást við skriftirnar Segðu mér, hvað hrelliklám? Já, hrelliklám það hugtak sem notað það athafi þegar verið að dreifa annarkvort myndum eða einhvers konar myndefni sem að annarkvort sýna nekt eða hafa einhvers konar kynferðislega skírskotun og þá að vera að dreifa þessu myndefni án samþykkis þess að þeirra sem að eru í mynd. Þannig að það sjálf sér kannski ekki myndefni sem að slíkt sem að kannski ræður skilgreiningunni heldur það þetta, það sérst samhengið, í hvað samhengi vera að birta þetta myndefni, það einhvers konar kynferðislegt samhengi og svo þetta, það verið að dreifa þessu án samþykkis þeirra sem að í mynd og afleiðingarnar hafa í rauninni geta haft mjög alvarlegar afleiðingar fyrir viðkomandi. Mm. Einhvern veginn tengir maður þetta meira við útlönd, maður einhvern veginn svo barnalegur ennþá, en þetta svo sannarlega ekki bara sér útlenskt fyrirbæri. Hvernig staðan á þessu hér á Íslandi? Já, ég byrjaði nefnilega að skoða þetta svona að fullri alvöru í byrjun ást 2016 og þá umræðan svona svolítið farin í gang en þá í rauninni vantað okkur ennþá allar tölulegar upplýsingar hversu umfangsmikill vandinn væri hér á landi. Og það svona eins og þú segir að meira svona kannski að við hefðum einhverja ákveðna tilfinningu fyrir því að þetta væri hugsanlega orðið eitthvað vandamál hér á landi en við höfðum kannski ekkert áþreifanlegt ennþá í höndunum. Þannig að ég rauninni ákvað bara að vinda mér í það að skoða bara hvað væri sennilega í umferð sem að við gætum í rauninni skilgreint sem íslenskt hrelliklám og þá vakti fyrir mér að finna í rauninni þá myndefni af Íslendingum og þá hélt ég að þetta yrði nú ekkert tiltökumál, þetta yrði tiltölulega svona viðráðanlegt að ég einhvern veginn sá fyrir mér að þetta væri kannski 10-20 myndir sem að væri í umferð hverju sinni. Já. En mér féllust algjörlega hendur þegar ég fer að svona aðeins að garfa í þessu og skoða bara hvað í umferð. Því að það áttaði mig strax á því að það sko heill hafsjór því miður í umferð. Þannig að ég þurfti bara einhvern veginn strax að taka þann pólinn í hæðan að fara að afmarka mig við bara einhverju tiltekna vefsíðu. Já, og það var svo slæmt. Það var svo les og ekki nóg með það heldur þegar ég síðan búin að afmarka mig við ákveðna vefsíðu sem að svona hefur ákveðna sérstu að því að þetta erlend vefsíða en hún samt hýsir sérstakt íslensk svæði sem að bara sérstaklega ætta til dreifingar á íslensku hrelliklámi. Hvað segir þið? Já. Er það? Já, þetta sem sagt síða sem að því að mér skilst er vistuð í eða hýst í Panama. Ó. Og þetta svo kallað spjallborðssvæði og þannig að þú þarft ekki að vera innskráður notandi til þess að nota þetta spjallborðssvæði. Þannig að það getur henni hver sem er nýtt þessa síðu. Og Ísland sem sagt eina landið sem að á þarna sérstakt svæði til þess að dreifa hrelliklámi. Hvaðan kemur eiginlega sú ósk? Hverjum dettur í huga að búa til sérstakt svæði fyrir Ísland? Já, það mjög góð spurning og það hlýtur að þýða það að það einhver eftirspurn eftir slíku efni. Og það sem að ég líka komst að mjög snemma því ég ætlaði mér raunni að innihaldsgreina allt sem að væri inn á þessu íslenska svæði en þegar búin að sko prenta út efni af fyrstu tveimur síðunum, það er sérst í dag eru eitthvað það bil 46 síður inn á þessu svæði. Þegar búin að prenta út efni af fyrstu 10 síðunum væri komið 500 blaðsjur af efni. Þannig að þá einhvern veginn bara sá ég fram á það að ég kemst aldrei við það alltaf innihaldsgreina allt sem að er hér inni. Þannig að ég þarf aftur að fara að afmarka mig bara við sko ákveðna síður. Já. Þannig að ég bara ákveð það, ég ætla bara að innihaldsgreina það sem er á þessum 10 síðum. Þannig að aftur þarf ég að fara að afmarka mig inn á þessari vefsíðu. Þannig að það segir nú eitthvað umfangið á þessu. Algjörlega. Og að hverju hefur komist? Nú ertu búin að vera þessu í ár. Já, ég fyrir að fyrsta þá náttúrulega bara er þetta augljóslega stórt vandamál hér á landi og eitthvað sem okkur ber að taka graf alvarlega. Því að ég er henni bara að byrja á því að telja hvað eru bara margar myndir af einstaklingum á þessum 10 síðum. Það var svona fyrsta verkefnið og þarna voru tæplega 500 myndir af einstaklingum
Og þá taldi ég bara hverja mynd einu sinni, notabene. Þannig 500 manneskir? 500, en þar að voru eitthvað tæplega 150 nektarmyndir, þannig að þetta eru ekki allt nektarmyndir sem eru þarna í dreifingu. En sko, þetta voru bara 10 síður og þetta er komið núna upp í 46 síður, þannig að hugsanlega erum við að sjá það að þarna eru kannski 1000 nektarmyndir í dreifingu, bara á þessari vefsíðu. Og hvernig er kynjahlutfallið þegar? Já, það sem sagt því miður að þá er þetta kynbundið vandamál eða því miður þetta er svona, já, þetta er hérna eins og reyna bara stafrænt kynferðisofbeldi því miður það bara og hatursorðræða á netinu, hún beinist fyrst og fremst gegn konum og þarna kom í ljós að þetta voru 97% tilfella stúlkur og mjög unga stúlkur. Hvað ertu þá að tala niður í hvað, cirka? Já, það voru endar ekki margir sem voru aldursgreindir, en af þeim sem voru aldursgreindir, það var svona algengast að það væru aldur um 16 til 18 ára. En hérna, þarna voru líka mjög mikið af myndum af ungum stúlkum sem voru sko á grunnskólaaldri og það var um 38% myndunum af þeim sem voru aldursgreindir. Það var sko þriðungur af myndunum rúmlega sem að var af stúlkum á grunnskólaaldri. Og þessi 3% drengja, eru það þá ungir strákar eða var það á öllum aldri? Þeir voru ekki aldursgreindir, þeir einstaklingar sem voru aldursgreindir voru allt stúlkur. Þannig að er það þá seljanlegra hvað er á bakvið það? Já, það kannski gefur okkur ákveðna vísbendingar það hverjir það eru sem að eru að dreifa þessum myndum og hverjir það eru sem eru að sækja í þessar myndir. Því að maður svona allavega gerir sér hugalund að þarna séu strákar að dreifa myndum af stelpum og sínu nær umhverfi. Mm-hmm. Þannig að hugsanlega eru þetta þá strákar sem eru á þessum svipum aldri. Svona kannski einhver staðar í kringum 18 ára aldur sem að þið eru kannski hvað upplöðastir í því að dreifa svona myndefni. Mm. Og þær eru alveg þekkjanlegar og það er semst... Já. Og það eru sett inn, mjög gjarnan eru settar inn persónurekilar upplýsingar, svo sem nöfn og hérna á viðkomandi. Það tekið fram jafnvel í hvað skóla þar eru og oft eru settir inn kannski jafnvel tenglar yfir á Facebook síður þeirra eða Twitter síður og þetta er náttúrulega gert í ákveðnum tilgangi, þetta er náttúrulega gert til að hámarka skaðan fyrir viðkomandi. Mm. Hvað er hægt að gera? Þetta er stórt og mikið efni og miklu stærri heldur en ég gerði mig grein fyrir, ég skal bara segja það strax. Og eiginlega hlýtur að vera bara í hálfgerðu sjokki að komast að þessu, er það ekki rétt tilfengið? Jú, og það sem að kannski var mesta sjokki fyrir mig og kannski lærdómsríkast fyrir mig var að þarna náttúrulega átt og mitt í þessu sem ég að fara að staðis að rannsótt fer fríða nippul herferðin í gang og þá svona áttaði mig á því að það er hér að spretta fram sko ný kynnslóð sem að býr bara við allt annað veruleika heldur en ég. Mm. Og fólk á mínum aldri og upp úr. Mm-hmm. Og ég áttaði mér raun ekkert hvaðan þær var að koma eða hvert að voru að fara með þessar aðgerðir og með þennan boðskap. En svo þegar ég er náttúrulega komin á kafi þessar rannsóknir þá náttúrulega sé ég það að þær eru náttúrulega bregðast við þeim reynslu heimi sem að þær þurfa að búa við og þeim ógnum sem að í rauninni blasi við þeim. Mm. Og þetta er bara því miður bara orðin mjög getur maður sagt bara hérna mjög hættulegur heimur þessi stafræna veröld. Þetta hlýtur að vera mikið niðurbrot fyrir þær sem að í þessu lenda. Já. Hvernig þekkiru, ertu búin að tala við einhverjar sem hafa lent í þessu? Ég er ekki búin að tala við þolendur hrelliklóms en ég er náttúrulega auðvitað búin að í rauninni lesa reynslu sögur margra þolenda. Og veit það að þetta hefur gríðarlega áhrif og þetta er rauninni má líka þessu bara við afleiðingar hvers annars kynferðisofbeldis og það er mjög mikilvægt að hafa það í huga þegar maður tala um hrelliklám og þá erum að tala um kynferðisofbeldi og það er verið að beita þessa einstaklinga, þetta er kynferðisafbrot því að það er verið að brjóta gegn kynfrelsi þessara einstaklinga. Þannig að þarna er bara mjög skýrt og gróft kynferðisafbrot að ræða og það er rauninni kannski fyrsta skrefið í baráttunni. Það er að við fáum bara almenna viðurkenningu á því að þetta sé kynferðisafbrot. Mm. Það bæði gagnvart lögum og líka að bara verði almenn vitundavakning það meðal almennings. Mm-hmm.
og þarna bara og það sem kannski mér líka óhugnalegt við þetta þarna svona ákveðin normalisering á sko kynferðisathöfnum án samþykkis. Já. Að þarna eru einstaklingar að taka sér ákveði vald í hendur yfir öðrum einstaklingi alveg burt séð frá samþykki viðkomandi. Og það finnst mér mjög alvarlegt og það svona vekur mann til umhugsunar. En svona orðræðan í kringum þetta, þessi niðurlæging á stelpum og konum og bara hvernig talað okkur, druslur og horur og nefndu það bara. Já. Þetta er sprottið þá úr þessum heimi líka? Já, ég fór sérst í það síðan að svona orðræðu greina ummælinn þarna inni og það var svona kannski líka ákveðið sjokka færi gegnum það. Því að það sem náttúrulega blasir við manni þar er hérna rosalegt, getur maður sagt bara, hérna kvenfyrirlitning og svona ákveðin hlutgerfing á kven líkamanum og líka ákveðin svona getum við sagt orðræða sem að maður tengi við þessa svokallega nauðgunarmenningu þar sem maður verið að upphefja og nauðganir og svona beitingu á kynferðislegu ofbeldi sem er náttúrulega finnst mér mjög umhugsunarvert. Þannig að og þarna það verið eins og þú segir það verið að nota orð eins og druslur, hórur, sóðabrækur og önnur slík orð þolendur. Og það rauninni gert svona svolítið markvist til að varpa ábyrgðin þá yfir þolendur. Þú ert í rauninni með því að segja að viðkomandi svo mikil drusla, hún einhvern veginn bara kallaði þetta yfir sig, hún áta bara skilið. Þannig að hérna, þetta er svona ákveðin taktík ímyndamaður sér. Já. Þetta er valdbeiting. Akkurat. Þú er semst að kortleggja vandan og hvenær von á niðurstöðum frá þér? Já, ég bara vinna í því að hérna birta í rauninni grein þetta og er bara að hérna vinna í því að reyna að fá frið og tíma í að klára að skrifa þá grein en ég stefna því að hérna klára það bara núna vonandi fyrir sumarið. Hildur, gangi vel með þetta og þakk fyrir að koma hingað í fyrsta státtinn. Við höldum áfram hér eftir stutta stund.